Sou, lo si mer hei am Akt 2 an do sinn dann iwwerall op der Welt esou Dieren opgetaucht. Déi sinn och op der Map gekennzeechent. Wann een dann do duerch geet, kritt een dann d'Räich vum verréckte Kinnek. An mat deem heiten Akt sinn dann och e puer nei Aktivitéite bäikomm, déi wierklech ganz cool gestalt gi sinn. Wéi zum Beispill d'Labyrinth, wat engersäits e Spill, also eng Aktivitéit ass, awer och en normaalt Levelgebitt mat Events. D'Rollen des Sensenmannes ass eng PvP-Aktivitéit an dann hu mer nach den Uhrenturm des verrückten Königs, dat ass en Jump-Event, wat mer eis elo direkt ukucke ginn. Fir dat heiten Jump-Event hunn ech awer e bësse méi oft gebraucht fir ze filmen, well dat ass e gutt Stéck méi schwéier wéi dat zu Löwenstein. An obwuel ech e puer Wächter schon enke gepackt hunn, hunn ech mam Jäger hei na awer nach e puer Versich gebraucht. Vill Spaass! Voilà, a lo hei beim zweete Spill si mer am Labyrinth an dat ass quasi sou eng Zort Fänkes. Dat ass entweder en Dorfbewohner, dee fortlafen an iwwerliewe muss, oder een Höfling vum Kinnek. An déi mussen dann halt déi aner jo fänke goen, dat heescht also ëmbréngen. A wann een halt stierft, dann ass et en Höfling. Kritt ee Punkte wat ee méi laang iwwerlieft oder wat een natierlech méi Leit ëmbréngt, also fänkt, äh bekehrt, sou ass d'richtegt Wuert, déi solle jo bekehrt ginn. An hei gesi mer och den éischten Höfling. Am Fong si mer grad hei beim Spawn, dat wosst ech net. An och datt een géint déi kämpfe kann, wosst ech och net. Heescht de Spiller do huet en Hummer a mat deem kann een ugräifen. An natierlech hunn ech mer direkt den éischten Hummer deen ech fonnt hunn geholl a wollt mat drop schloen. Hei de Skill deen een huet, kann ee sech e bësse sou stealthen an 10 Sekonne laang onsichtbar bleiwen an da muss een awer erëm schnell fort. Komme mer elo nach kuerz zum PvP. An zwar ass dee bëssen speziell, well hei huet een just déi heite Skills. Also all Klass huet déi dote Skills. An dat ass och e bësse méi speziell, well et kann ee sou Kürbisser sammelen, déi op der Map dann, also do ugewise ginn, net op der Map, mee hei um Bildschierm. An dann kann een déi zu engem vun de Griewer do bréngen. An dann gi sou Skeletter gespawnt. An am Fong ass d'Zil fir dann mat Hëllef vun den Skeletter déi aner Basis sou anzehuelen. Dat heescht hir 3 Punkten ze zerstéieren. Ech hunn dann och hei direkt erëm opgehal mat filmen, well et huet mir net esou vill gesot fir mech hei mat de Leit ze zerklappen. Dat war den zweeten Akt. Am nächsten Akt gesi mer wat mam Léiw geschitt ass, dee mer zu Löwenstein gesinn hunn.